Toh heini i por, 23 tarik u bnai wa 8, 2022. Ni toh ka sngi wa da rai i kam ka Mahila Congress Committee East Jaintia Hills, wa resign noh i na ki post yong i kiwa phær phær, wa ki literally ki units wa da dep form i. Nga kam ka president yong ka Mahila Congress East Jaintia Hills, Jhanika Siangshai, sñiaw na liang yong nga da emkaam iwa u resign noh, wei wi leh da em hi ka jingyarai yong i. Ka wi toh ka jingpynpaw yong nga na ka liang yong nga man ko ka jingsñiaw dukh wa khroo bha ha ka liang ka party. Ho kani party wa da jooh e ko i ka jingkyrchan lane ka jingpynkup bor i na i por cha i por, man i kitæ ki kynthai kiwa lai luti ha katæ ka luti wa da yah kani party toh wa lai beit lai ryntih. Sñiaw man hadooh katæ katæ ym ye de u pynpaw. Tang nyngkong hi, hi leh wa da poi da him ini rai yow toh da yoh i ar em candidate i na liang yong i. Ar yoh i toh bru wow ye i u kyrchan. Tæ kat wa toh da kat kamwa man, da yoh i kat tæ bitit pyrthai da lai ko wa hap u kyrchan i yow bru wow ye u e i tæ ka luti lane tæ ki bor. Khnang wa yow ye i leh pyrchah kinu kinu ki issue lane kinu kinu ki kam ki u lai chakhmat. Tæ da yoh i kam u man lang man uwi na u bru wa ye u yarap lane wa ye u yaleh pyrchah ya i ha kinu kinu ki jingeh kiwa chem i, wa ye u pynlait ya i na ka jingchah teh mru ha kini por wa da dem. Tæ i kam ka Mahila Congress East Jaintia Hills da rai i wow kyrchan ya u. Sa iwi leh da yoh i kat kamwa man u Chief Minister yong i, man uwi na u wa sñiawthooh lane wa sñiawsuk bha i ki thaai, wa da e bor ya i lane da pynkup bor ya i kam kitæ ki women empowerment. Iwi leh da ya jooh chem i kam u Sir Bajop Pyngrope wa man kam uwi na u Youth President yong ka NPP. Da man u tæ wa yah luti ya ki kynthai ya ki khynnah la chi katu, lada em u ha Congress, katæ than da em u ha NPP. Sñiaw ka jingyoh iwa khroo tam lada em u ha NPP. Katu kan yoh jingklam khajiak na ka president yong ka Ladrymbai unit. Nga Christa Rymbai na ka chnong Ladrymbai Dongwah, man ko ri na ka president yong ka unit Ladrymbai. Heini sñiawsih u khana wa i kam ka party yong Mahila Congress i resign noh i heini por. U e noh i na ka kam Congress, kanu ka jingsñiawsih i namar wa ym banse de iwa hap i ya wa ym em candidate i, u tæ u candidate leh wa yeñ, u yeñ na liang ka Congress, wat hadooh katni lym em yoh i u tæ u candidate. Tæ heini por i kam i kynthai i waroh i de em ka jingsñiawthooh lang i waroh hapoh ki member yong i, i u ya kyrchan i man lang, u e u resign noh i waroh i na ka Mahila Congress, dem tæ u kyrchan bha i ya ka ni ka NPP. Ini ki ktien ki chibun.